Hello, hello, ladies and gentlemen. An Kinyɛ Jany. Cä ben raar kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Ɛnɔ. Kä mi yɛ ben raar kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, tɛkɛ analysis mi tɔt mi ba bä lat ni jɛ. Ɛnɔ. Kä analysis di mi nani ba bä lat. Ba jɛ bä lat kɛ mi nani ca nööŋ raar ja̱a̱ŋ cɔal kɛ Red Belt again. Red Belt nani bä kulɛ la̱r yɛ kä analysis dä min ci ja̱a̱ŋ cikɛ bä raar kɛ jɛ. Kä muɔc kɛ jɛ ni kɛ red carpet. Dhɔr in cɔal kɛ Bor. Nɛy ti ti ko̱r kɛ red thi̱n. Kä bä ŋa̱c jɛ bä ni ko̱r bä lam ni red thi̱n dä kä day one. Red Belt nan min ci bä raar in tämɛ. Kɛ nɛy ti liɛpɛ ni kɔn in nɔ banɛ nyieny kɛ. Kɛ nɛy ti la wä kua recruit ɛ wur mi cɔal kɛ Kuɔl Manyaŋ. Kɛnɛ wur mi cɔal kɛ, kɛnɛ Gatdɛŋ cɔal kɛ Ajɛdä, Makuei Lueth. And then kɛ nɛy tin kɔŋ. Kɔn nɛy ti ti min jiö yɛ Red Belt nan. Ɛmɛ kua recruit ɛn ɣöö ca nyɔk mat kä ciöt tin kɔŋ ti kɔn ɛ kɛn. Kä mi nööŋ kɛ jɛ kɛn ɛ Red Belt dhɔr in cɔal kɛ Jɔŋley. Ɛ ɣöö bɛ yiëth ɛ kɔn. Kɔn gaat Nuɔrä. Mɛ tɛkɛ tha̱a̱ŋ kɔn ɛ la̱t kɛ na damage kä community danɛ. Wuni nɛy ti kɛ ready ni ɣöö bikɛ yiëth ɛ kɔn. Kä ko̱r ɛmɛ mɛ bi yiëth ɛ kɔn ɛ bɛ la ni mi la wa mini late ɛ bi thi̱i̱ŋ kɛn diaal. Bi duɔ̱th ni ɛn ko̱r ɛ kɛl ɛ kä ruac canɛ bi nyɔ. Liɛŋ mɛ la liɛŋ ni jɛ la kiɛr kɛ jɛ mëëdan. Ɛn ɣöö ɛn ɛ jɛn ko̱r ɛ kɛl ɛ kä jɛn kä ruac. Mini late bɛ bikɛ thi̱i̱ŋ kɛn diaal. Red Belt inan. Kɛ nɛy ti ya recruit ɛn ɣöö liɛpɛ ni Nuɔri kɛn. Especially dhɔr in yɔal ɛ Jɔŋley. Mä kac yɛ banɛ nyɔɔrun. Nɛy ti kɔn ca kɛ recruit ɛn ɣöö ɛn muakä mi nan te gaat kɔn thi̱n. Ja̱ŋni jɛ ɛn ɣöö mi wɛ gaat kɔn kuum banɛ nyieny kɛ jɛ. Thilɛ kac ɛ lo̱o̱ Kuoth. La̱r yɛn ɛn gɔaa kä analysis mɔ bä ka̱m ji̱n ɛn gɔaa mɔ cuɔth ni wi̱i̱du. Ja̱ŋ mi wɛ gaat kɔn mi wɛ kɛ kum ɛn nɛy ti kɔn ca kɛ rial kä ɛn ɣöö ready. Banɛ gaat Nuɔri mi wanɛ kɛ kum banɛ yiëth kɛ Nuɔri. So ɛn nɛɛnɛ jɛ kɛ wec inan kɛ jɛn wec inan yaŋ ɛ ya gaat kɔn yiɛn. Cuɔ recruitment diɛn inan wä la̱t ɛ kɛn. Ɛ jɛn wɛr ba yɛ bɛ raar ɛn inan kualɛ cɔl ɛ Red Belt thi̱n. Red Belt inan. Kɛ nɛy te la wä ya recruit kä ca kɛ jiö bia la ready. Kömi yiëë jiön kä ruacnikiɛn ɛ kɛn ɛ kɔn ɛ thil kɔn riɛk kɛ government. Ca lar ɛ kɛn frankly mi nyuuth yɛn ɣöö jɛn ɛ tekɛ ram mi te riɛk kɛ kɛ, kä ram mi te riɛk kɛ kɛ ɛ wut Nuɔrä. Mi ba raar ba ba la ni yɛn guam yɛn cu ja bia Gat Nuɔrä cɛ dui̱r ji̱th, but kualɛ bä nyɔk ni jɛ a wiar kä yɛ. Ɛn ɣöö Red Belt, Red Belt inan. Ran ko̱r ran. Ɛ ram mi ya recruit kɛ ɣöö bɛ nyieny kɔn. Ɛ kɛl mi bä ya wiar kɛ jɛ. Kä wɛy dɛ mɛ kua recruit kɛ jɛ. Ja̱a̱ŋ ca ŋa̱c ɛ kɛn clearly ɛn ɣöö gat Nuɔrä ti kɔn in ɛ la ɣöö tin ɛ la ɣöö ca thol luaak ɛ kɛn. Kä kɛn ɛ ba investigate ɛ kɛn. Mi wi̱i̱ kɛ wee kuɔ̱m kɛ kɛ kɛn. Dhɔr mi yal kɛ South Sudan. Banɛ te gööli. Nɛnɛ mɛ kuɔkɛ gaat Nuɔrɛ, mɛ kuɔkɛ thi̱n gaat Nuɔrɛ mɛ cɔal kɛ Ronath. Ronath, Ronath, jɛn wiar banɛ bɛ rɔɔdɛ ko̱r liŋ thi̱n. Ko̱n ɛmɛ mi wɛ wä tuɔɔk mi wa la̱tdɛ mi wa kui̱cɛ wur jäŋä. La la̱tdɛ jɛ kä la luɔyɛ jɛ. Ɛn ɣöö mi wɛ wä tuɔɔk ala ɣöö wa gaat kɔn wa kum kɛ mi baŋ. Nɛɛn jɛ mi nɛ ɣöö yä. Ɛ go̱rkɛ ram inäk Majur. Ɛ Majur na̱kɛ jɛ kä pɔrɔ lany kɛ. Yani yɛr mɛ ŋa̱t ti kɔn in ca kulɛ min tin kualɛ luk kɛ ɣöö cɛ duŋ diɛr mi yɔl kɛ duŋ Nathir. Yani thilɛ ram mi dee mi jiök kɛn ji̱n ɛ ji̱ ram inäk Majur. Yan mi jiɛ jiɛ lo̱k kä mi nan kä diɛr mi yal kɛ luh nan in min lo̱k kɛ kɛn. Cɛ kulɛ kɔc tuɔɔk ni kään dee yä. Mi ca ni dee ni wä tuet yiër kɛ cap. La tuɔɔk wi̱nidiɛn. Kɛ bɛ bi tuɔɔk dhɔr mi cɔal kɛ Junub. Ɛn dee ni ram mi yië bär, ni ram mi yië bär waŋ ko̱r la ŋa̱c kɛ jɛ ŋa̱n yië bär. Kä mɛ jur ciɛ ram mi waŋ nääri ɛ duelɛ. Mi ba kulɛ wee cä ba ram ci ma jur yɛ nä ɛ ba go̱r. First of all, bä mi lat yɛ ba go̱r, ɛŋu yieen ni te la wee ŋä yi̱th ci sabab ɔ. So, ɛ jɛn gua̱a̱th mi yɛn ɔ ni nan gua̱a̱th tɔrɔ ni go̱r ɔ ni bä kɔn a wiar kɛ jɛ red belt nan. Bɛ yiëth ɛ kɔn gaat nuɔrä. Kɛn Jɔŋley nan, mä kac jɛ, banɛ ruac nyɔ. Kɔn ɛ ti liɛp ɔ ni mi wa gaat kɔn ni kum. Banɛ nuɛn ɛn Junub, bɛ nuɛn ɛ bi tökdɛ. La lar kɛ jɛ nuɔri biɛ dɔl la yak kɛn ɛ jiök. Kä ba wä ma thi̱n bä ba wee meni lëët bä bi thiëŋ. Ɛ rɔɔn ɛmɛ ci bi thiëŋ ni lëët, bi thiëŋ ni naath, bi thiëŋ ni yumɛ ni rɔɔn ɛmɛ. Ɛn ba wiarä kɔn ɛn red belt ɛn an ɛ ŋi̱eckɛ. Ɛ a duudan. Ɛ nɛy te ca rialikä la wä te ji̱ kööran kɔn nuɔ̱ɔ̱ri. Liep ɛ nɛy kɔn ja no̱o̱ni kɛ jakä ready kɛ wukum, but guɛc jɛ cɛrɛ wi̱i̱ yakä. Kä gat nuɔ̱ɔ̱ri yɛrɛ wi̱i̱ yakä ni nan. Thilɛ mɛ guɛc yɛ mɛ dee jiöönä dualä thi̱n kɛ jɛ. Duundɛ ɣöö cärɛ wi̱i̱ yakä ko̱ ram in gua̱n nyuɔ̱ɔ̱ni. Ŋäcɛ jɛ ni ɣöö gua̱n nyuɔ̱ɔ̱ni la rial rɔɔdɛ kä bi puɔr la ɣöö kenɛ nyuɔ̱ɔ̱n kɛ kenɛ kɛn a la̱r. So jiöönä kɔnä ni nan, ŋa̱cdɛ jɛ nɛ gɔaa. Kä ciɛ ɣöö ni tɛmɛ dual, no, thilɛ mɛ dual kɛ thi̱n ni nan. Ɛ wec inan cɔal ɛ Bor mi warädiɛn wä dɔɔpɛ la ɣöö mi warädiɛn wä mat ɛn ti̱ti̱ la̱r kɛ ɛ Ja̱a̱ŋ Bargazal li̱k ɛ gaat kɔn di mi warädiɛn wä mat thi̱n. Ɛn thɔn cɔal ɛ Bor yɛ lar ɣä day one. Ba ciötdɛ ciɛny ɛ nuɔ̱ɔ̱ri. Kä mi wanɛ wä jieen ɣöö kɔn ɣä banɛ cuɔ̱ŋ ala nuɔ̱ɔ̱ri tɛk kɛ gua̱thdɛ banɛ ciöt riɛl banɛ kɛ ciɛny. Ko tämɛ tɛkɛ nɛy te la ɣöö dee juɔ̱ɔ̱cni kɛn kɛɛl ɛ kɔn. Kɛ Al Nil inan nyuanɛ jɛ Al Nil inan Upper Nile nyuanɛ kɛɛl kɛn diaal. Ɛn tɛ̈t ɛ nɛy te dee juɔ̱ɔ̱cni kɛn kɛɛl ɛ kɔn ɛn ɣöö lapnɛ ji̱ Al Nil. Ŋäc yɛn mi lär kɛn ɛn tää. Ɛn ja̱a̱ŋ ti te ja̱a̱ŋ Bori. Ɛn ɣöö dee juɔ̱ɔ̱cni kɔn kɛɛl ɛ kɛn ɣöö kɔn ɛ lapnɛ ji̱ Al Nil. Ŋäc yɛn mi lär kɛn ɛn täämɛ. Ɛn tuɔp tuɔp di kɔn ɛn te ni rɛydan. Kɛ nɛy te la dee juɔ̱ɔ̱cni kɛn kɛɛl ɛ kɔn. But bäkɛ bä jiɛn wä ɛn ɛ Bargazal, wa wä accept ni mi nan in lat kɛ dhɔr in cɔal kɛ Bargazal. Cɛ yɛ jiök gua̱a̱th ma bi ben nä. Kɛ jɛn ta̱a̱ mɛ kɛn ɛ kua gat kɔn ɛ kua rɔlɛ. Wala tökdɛ yiëë bi dɔl jiök. Mi la wa ba tökdɛ ba dɔl jiök nɔ. Biɛ dɔl ram ɛ human. Ɛn jiö ni yɛn gaari Buɔr wuni. Dharuri nan bɛ da̱k. My advice, mɛ bä la̱r yɛn ɛn gɔaa dharuri nan bɛ da̱k. Mɛ wiaa wä kui̱c ɛn ti kɔn in la̱r rɛ wur mi yal kɛ ma kui̱ lueth kɛnɛ wur mi yal ɛ Kuɔl Manyaŋ. Lapnɛ ji̱ wec kɛɛl ɛ puc, but mɛ wiaa jɛ wä kui̱c, ɛ wiaa jɛ wä dui̱r ji̱th. Dharuri nan ba muc ɛ ciöt ɛ kɔŋ. Kɔ cia ri dun nyuuth ɛ la wä cia la ji̱ diɛɛr mi yɔal kɛ ji̱ Al Nil. Nɛ ciek Garaŋ nan ni la wä mi näk rɔɔdɛ kɛ ruac. Näk ni rɔɔdɛ ruac ciɛ nan. Kɔ mi liɛŋ kɛ bä ŋa̱t gat Buɔr ti in ciek Garaŋ nan. Go̱o̱rɛ jɛ ɛn wec inan ciek Garaŋ nan cɛ rɛ na Riek Machar. Kä ɣöö dee wec dɛ tëk. Ciek nan mi yiëë ji̱ rɛy ruacni kɛ ciek mi dee ku appreciate ɛlɔ̱ŋ, ɛlɔ̱ŋ, ɛlɔ̱ŋ. Te lo̱k ɛ te ca dee la̱r dhɔr cɔal kɛ Junub. Ni kä day one up to now. Kɔ nyin kɛ la wɛ wä lar kä public. Mi nyuɔth jɛ ni jɛ ni lat ɛn thuɔ̱k mi la lat ɛn kɛ piny bä would be ɣöö ci dee wek kɛ dɔŋ tɛkɛ te kur ni kɛ nyin kɛ la wɛ kɛ wä lar kä public. So ɛn wuni muɔɔr wuni nan yɛn Ja̱a̱ŋ Buɔɔr liɛŋ mi latdɛ. Mi cia bi liŋ wuni mi wia liŋ ni ruac ma kui̱ lueth kɛnɛ wur mi cɔal ɛ Kuɔl Manyaŋ. Ŋa̱t gua̱a̱r bɛ kɔn da̱a̱ dier mi yal kɛ ŋu. Bɛ kɔn da̱a̱ kɛth, kɛth in la wa ci rɛy cɛ däk kɛth ɛ ya cam la yakä ni jɛ mi ci kɛth ɛ ya däk thi̱n. Ɣän lueek ni yɛn ɣöö liɛŋɛ ruac inan ɛ la̱r kɛ män di̱t inan mi wa yɛ wä com ɛ ma kui̱ lueth kɛnɛ wur mi yal ɛ Kuɔl Manyaŋ. Wuni gat gua̱a̱r bia kɔn ga̱a̱c ni jɛ ni wä kɔn ian a kɔc te kɛɛl kä diɛɛr mi yɔal kɛ Jɔŋley. My advice mi dee ka̱m yɛ thilɛ ram mi lo̱w ŋak kɛ Jɔŋley inan kɛ kɛn diɛɛr mi yɔal kɛ Upper Nile inan. Go̱o̱rkɛ ni jɛ ni wä mi la bi raan Upper Nile. Bi ja̱l raan Upper Nile mɛ la wä ji̱ Upper Nile ya go̱o̱r ca go̱o̱r kɛn ba na wä näk kɛn. Go̱o̱rkɛ ni ɣöö mi na̱k kɛ kɔ ŋu. Kä Upper Nile di̱tɛ cɛ kuiy. Wɛ gɔt mënɛ Unity State inan min te ni kui̱ yiër ɛ part of Upper Nile inan. Ɛ part of Upper Nile kɛn lidɛ. Unity State wɛ wä yiath ni Bo̱o̱r ram mi kui̱c ɛn krit mi yɛn nɔ. Ɛ jɛn part of kɛl ɔ ni mëë lat kɛ jɛ bɛ te three region. Three region ni wɛ wä no̱o̱ŋ ni kɛ Unity State wɛ wä yiath ni kä Jɔŋley ni Bo̱o̱r. Ɛ wa region kɛl inɔ. Does not even thilɛ ram mi kuɔ yɛ rɛydɛ. Ɛn Jɔŋley yɛn diɛɛr mi yɔal kɛ Bo̱o̱r ca wä naŋ Barkazal. Kɛ Barkazal was a part kɛl. Kä diɛɛr mi yɔal kɛ region ni. And then kɛ Equatoria ɛ part kɛl kä region ni. Ɛ kɛ region ni da̱ŋ diɔ̱k kä kɔn. Game mɛ mi wi̱cdɛ wä pulɛ yɛ kui̱ luɔtdɛ. Bi wä kä region mɛ dɔ̱ŋ mɛ la wä ci nhɔk. Kä thilɛ gua̱a̱m bi wä cieŋ thi̱n ɛ gɔaa. Kän guutdɛ bɛ guut kɛn kɛn gaat Nuääri kɔn inɛnɛ. Ɛ wa lukɛ. Ɛ ɛn ɛ bidiɛn. Ɛn yɛn gaat Nuääri kuɛɛri dun jakä a wiar. Ɛn Red Belt inan. Pal waŋdun piny thi̱n ɛn gɔaa. Ɛ nɛy te ca jakä ruɛt in ɣöö mi wa gaat Nuääri mi wa kɛ kum bi Nuääri bi yiëth kɔ. Kɛ ɣöö duundan ɛmɛ liɛŋ kɛ jɛ ji̱th. Ca nɛn kɛ waŋ la liɛŋ kɛ jɛ ji̱th in ɣöö nɛmɛ mi wakɛ wä lɛl inɛ min ba la̱r ɛ Nuääri bɛ jiääk. Liŋ raan ɛnɛ ɛn gɔaa la liŋ i̱ jɛ. Ŋot ɛ kini in nhɔk ni ɣöö biɛ nɛn. Ɛn tëë kɔn ëë tɔ̱ ina kä rɛy leli. Ka thilɛ mɛ yi̱k ɛnä. Ɛn tëë nɛn ikɛ mini gaat tëë kɔn ëë wä ben kä Burunti. Bi wee ɛ ci jiɛr kɛ gaat. Kɛnɛ thi̱n gan Nuääri ja thi̱n nɛmɛ. Ɛ jɛn ëë la go̱o̱r kɛn ɛn walɛ kɛn. Kä la jiök kɛ Gat Macär wuni nyuɔ̱th ni Jinubin mal. Ɛn Gat Macär la jiök kɛ nyuɔ̱th ni Jinubin mal ɛ jɛ ram ɛ yɛn ɛ cɛ bia investigate. Wuni thilɛ ram ɛ bi Gat Nuääri nyɔ jiök nyuɔ̱th ni Jinubin mal. Liɛŋɛ yɛn ɛn gɔaa nɛn kiɛ jiök nyay wel ni bɛ ben Sayid. Ɣän kiɛn jieny a wel nɛ bɛ i̱ ben Sayid ɛ ɣöö tɛkɛ kuäär mɛ la ɣöö mɔ mɔ kuäär mɛ la ɣöö mɔ mɔ guideline. Mi la liɛŋ kɛ ruac kuäär la liɛŋ ɛ kuäär ɛn ɣöö bä ruacdɛ bɛ liŋ. Kä la kuak ɛ yi̱n jɔɔc meni benefit ni kɛ ruacdɛ mi latdɛ ni jɛ. Kɛ ɣöö kuäär ɛ kuäär. Ɛn ɣöö tha̱a̱ŋ kɔn ka̱n ŋi̱i̱c kuäär ka̱n ɛn ŋa̱c ɛ kɛn. Nɛ raar ɛmɛ, nɛ raar ɛmɛ. Nɛy ti kɔn i̱ ca ŋa̱c ɛn ɣöö kuäär ɛ kuäär mi lätdi kä company. Ɛn supervisor kɛnɛ manager. Mi ji̱ ruac kɛ supervisor mi kiɛn ɛ liŋ ɛn jɛn bi kulɛ wä kä manager. Mi ji̱ kɔc no̱o̱ni jɛ manager, ɛ manager bɛ wä jiök bä wä ruac kɛ jɛn supervisor. Kä ganun kua̱r, ganun kua̱r. Mini mɛ la dhal rɔ danɛ ganun kua̱r, ganun mi göl. Kä mä tɛkɛ mä cɔal kɛ team leader, ɛn team leader. La ba i̱ jiök bä, ba i̱ wä jiök supervisor i̱ ci ruac kɛ team leader ru. Mä ji̱n i̱ nöw bɛ i̱ jiök, okay, kä bä wä ruac kɛ jɛn team leader ru. Ɛn duun bi explain kä jɛ, but ɛn ram mi bɛ wä ruac kɛ jɛ, ɛ team leader. Cɛ i̱ bi jiök bɛ solve ɛn problem ru duɔ̱ɔ̱n. Thilɛ ram mi la te nhiam la jiök ji̱ problem du bɛ solve ɛn. Kɔ tɛk te lärɛ te kuɛ solve näkɛ. Ɛ nyin piɛny ɛmɛ mä ca dui̱ri kɛ ram inan lär kɛ bɛ jiök ji̱n lɛlɛ nɛ, lɛlɛ nɛ. So advice mi tɔt mi dee ka̱m kɔn ɛnɔ ɣöö kɔn bä gueynɛ bä kä gueynɛ analysis ni kɔn ɛn gɔaa kä gueynɛ ta̱a̱dan bä. Ɛ duundɛ ɣöö ɛn ta̱a̱dan ciɛ mi dee kɔn a wiar thi̱n ɛlɔ̱ŋ. Kɔn lamnɛ ready for anything mi bi ben. Ɛn i̱ canɛ la ready thi̱n ɛ ɣöö ŋa̱a̱t kɔn mi wakä wä lar ɛn ɣöö kɛnɛ kɛ free. Kä ɣöö ba lar kɛ free bä. Ŋot ɛ mënɛ position ni kɔn ɛ anaŋ. Ɛ ko̱r mi dɔ̱ŋ bä. First of all kɛ duŋ guändit. Ɛ duŋ guändit, mi wee ruac. Ɛn guändit tɛ ŋuan tɛ la ɣöö, biɛ ŋa̱c ɛn ɣöö cɛ rɔɔdɛ bi luk kɛ kɛ. Ɛnɔ. Kua̱ny immunity nan kua̱c ɛ päl. Nɛ ɣöö bä mëë wɛɛk ɛn dhɔr i̱ cal kɛ South Sudan wɛɛk kɛ mal ɛn i̱. Thilɛ ram mä la ɣöö mä la̱r kɛn mal kɛnɛ jɛ mi dee wä jiö bi wä lu. No. Ɛ ram mi la̱r kɛn mal kɛnɛ jɛ bä ciɛn jɛ nɛ no̱o̱ŋ jɛ. Warɛgani tëë ya thanyɛ kɛn. Ba kɛ yuɔr kä table, ba kɛ däk kɛn diaal warɛgani. And then ba jiök kalas, kuɛ jɛ luɔ̱c ni guɛ jɛ wä nööŋ thi̱n, nööŋ kɛ peace ni. Ɛn inan mi nɛn wec wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛn li̱t ɛ yɛ rɔɔdɛ päl piny. Ɛ ram mi nɛ ram mi bi wee kum jɛ mɔ, ba jiök kɔn bakɔ yɛ kup ɛ naŋ, bakɔ yɛ luɔ̱c ni guɛ kua jɛ lɛ wä nööŋ thi̱n, nööŋ kɛ yɛ kɛ peace, cakɔ yɛ nööŋ ba. Otherwise, mi wi̱c ɛ wä lɛl inɛ, ɛ ram ɛ bakɔ ciɛ mani in kuip ni kɛ lɔcdiɛn kɛn liw. So kɛ duŋ guändit bä mi la̱rɛ yɛ nɔ, ɛn i̱ ti cɛ rɛ mä kɛn tɛ camä dee jiäkni ɛn kɔn kɛn ɛn gan mani kɔn kɔn. No, thilɛ camä dɔ̱ŋ. Cap ta̱nɛ luk mä la ɣöö gɔakɛ kɔn ɛn kinyɛ ji̱n la la̱rɛ jɛ gɔakɛ kɔn. Violation mä wa violation wa kulɛ wä la̱rɛ kɛn. Kɔn violation in go̱rkɛ ba la̱rɛ ɛn jɛn nan in nɛnɛ kɛ la ɣöö ja kuaridiɛn pɛr pɛr in tämɛ. Ni wa wä nööŋ red belt inan. Ɛ ɣöö kɛn ɛ go̱rkɛ ɣöö ba violation ba la̱t rɛ kɛn. Kä violation mi wa wä la̱t rɛ kɛn. Wɛn ɛn jiäk. Ɛ jɛn gua̱a̱th mi yɛn ɔ ni ben raar kä jɛn gua̱a̱th mi yɛn ɔ ni go̱rɛ nöö ba add into, kä ti kɔn in, banɛ tekä gui̱i̱diɛn. Ɛnɔ. Ti kɔn in banɛ te gui̱i̱diɛn. So bi Kuoth wec bɛ te kɛɛl i̱ yɛ. Jɛn ɛn kinyɛ jany. Under kinyɛ jany. Bi ŋäwä jiäk kɛ jɛ. Ɛ jɛn ɛn kinyɛ jany kä ram raan have news and analysis. Bi ŋäwä jiäk kɛ jɛ. Ɛnɔ. Ta̱a̱ gua̱thni tɔ. Ma la ɣöö bi raan bɛ ŋä jiäk thi̱n kɛn diaal. Ɛnɔ, bi Kuoth guec bɛ te kɛɛl yɛ, jɛn gua̱a̱th inan in go̱o̱r in ɣöö bä la̱r kɔn in gua̱a̱th ɔ. Kä banɛ, la ɣöö ciɛ big deal dun ɣöö ŋa̱cnɛ jɛ ɛn ɣöö, gua̱a̱th inan in dee kɔn cony. Kä ci kɔn riaw. Ɛnɔ. Jɛn gua̱a̱th mi yɛn ɔn inan dee ma̱r yɛ, bi Kuoth guec bɛ te kɛɛl yɛ. Banɛ ku te mal gua̱a̱th ni kɔn diaal. Bye bye for now.